Munthu uyuyu mukumuonayo ankakonda kudya nyama ya njoka, koma kenako khungu lake linayamba kuvuka ngati muja momwe njoka imavukira. Sizokhazo ayi, munthuyu anayamba kutulusa saundi ngati ya njoka akamapuma zala kulumala, ndipo kenako ndipo mutadziwe kuti njoka ija imene ija sindiwo. Zitheka bwanji munthu kudya njoka nkumasandukanso ngati njoka? Munthu uyuyu ndi ndani? Nanga zitatero kenako chinamuchitikira ndi chani? Anthu kwawoko komanso madotolo anatinjiza izi. Nanga moyo wake wa tsiku ndi tsiku unkamuyendera bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ife tiwauza anthu zomwe mukugulisazo. Tilankhuleni kuti mumve zambiri. Lam Vansang ndiye dzina lake ochokera dziko la China. Lam anazunzika koopsa koti olo mapumidwe ake anali ovutikira, ndipo mpaka pa tsiku la lero lino palibe anabwerapo ndi solution ya vuto lakeli. Lam sanangofikirapo kudya njoka nkumazunzika iyeyo ayi. Lam poyambapo anabadwa zabwinobwino kaye monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula. Atakulako msinkhu Lam anasanduka breadwinner pamaso pa makolo ake. Komano zonse zinayamba mu chaka cha 2005 chomwe pa tsiku lina kunalipate kwawoko iye ndi azinzake anapha njoka ya cobra nayikonzakonza bwinobwino ndi kuyidya, ndipo iyeyu ndiye mwakuoneka kuti anadya njokayo kwambiri pa tsiku. Patadusa masiku okwana 10 Lam thupi lake linayamba kuyabwa iye nkumakanda, kenako khungu lakelo linayamba kuchoka khunguli muja momwe njoka ikhalira ikamavula chikopa chake. Makolo a Lam anayesa mankhwala achikuda osiyanasiyana kuchokera kwa anthu odalirika, koma sizinaphuleka anthu. Thupi lake linayamba kuchoka zikhungwa mowirikiza kuphatikizapo. Akagona usiku m'malo mwa mkonono ankaveka ngati njoka, mtima kumampweteka. Ndipo chinthu chodabwisa kwambiri ati samatuluka thukuta olo atatani, olo atathamanga motani, olo atagwira ntchito motani, olo angayende pa dzuwa motani. Izi zosatuluka thukutazi zinadabwisa anthu ochuluka zedi, ndipo nthawi zonse amakhalira kumwa madzi, koma ayi ndithu thukuta osatuluka. Iwo sankapita ku chipatala, amadalira azising'anga kwawoko. Komabe mbiri iyi inapita patali, ndipo madotolo ena aza science anatengapo action ndi kukampanga examine, komwe anapeza kuti Lam thupi lake silikudziwika kuti vuto lake linali chani. Mayendedwe kenako anayamba kumuvuta, akamalankhula kubanika, kulankhula movutikira, manjawa zoopsa zija, ndipo akapya mtima nkumalusa muja momwe njoka imalusira. Ambiri kwawo kwankati ilili mwina ndi temberero kuchokera ku njoka yomwe anadya inali ya mizimu, pomwe ena ankati mwina njokayo inali ya poison wachabe, koma nangapoti kudyako sikunali koyamba. Anthu ena ankati mwina njokayo pa nthawiyo mwina inali itadya kachilombo ka poison oopsa, ndipo iye anadyera limodzi ndi kachilomboko, koma nangangati zinali choncho khungu limafanana ndi njoka motani. Moyo wake unazunzika koopsa, ndipo pokutha pa zaka zitatu Lam anapezeka omwalira, lilime lake lili panja, popeza anafika paja pomakonda kumatulusa lilime ngati njoka. Kaya nzanga mukuonera mukuganiza kuti kwenikweni chinapha Lam ndi chani? Nanga langizo lanu litha kukhala lotani kwa omwe amakonda kudya zinthu zomwe sizili zoyenerera kudya, monga njoka, makoswe, mabuluzi, amphaka ndi zina? Osayiwala kumapeto kwake kupanga share nkhani ya Lam.